Lamsogo desani ketat video wo tabu ke ang Muya Chakhwi songai tongo iko naidi ngai Muya Chakhwi ang kakang buk bai rubi abrai donai atiki jaya barok suka 3-4 bosor hayeng tongkha rubi abrai rok ruwi kakang buk rok ruwi tini ke fungo Muya phaimani hingke kakang buk ke ani rok yo sikang khori kerang mane hingke rubi abrai hingke baba school niti haimane borong ni ayang ni simno koto kurui hingke iko tini si songai masa siyo fungo Muya phai se fungai se siri basalai morning walk khaitei dara kesar suni nogo Muya phai tu mane borong ni bari o hingke iko naidi ani Muya Chakhwi gabo ke sejana barai baja hingke tabo ke ang maisa sinai ko maimi rok monbai kha sejana barai baja bo monkha fungo abo bo sejana barai khakmani no morning walk khaitei hingke naidi ko sejana barai baja hingke pias baja tongo hingke iko Muya Chakhwi hingke tabo